Wagi d Transworld Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen. Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma Leqbayel. Amezwaru, bɣiɣ ad awen-ṭalbeɣ ssmaḥ, imi aṭas ayagi xebbreɣ-awen belli nnuba-agi tettili ɣef 12 ar 4 deg yiḍ di Lezzayer, mačči ɣef ssaɛtin ɣir 4 zik ass n lḥedd ṣṣbeḥ, akken ay tella. Ulamma tbeddlem ssaɛa di tmurt, akken i ttbeddilen deg Fransa, 4 neɣ 5 cchur ayagi teffer fell-i ddeɛwa-agi. D tidet, llan kra deg-wen i iketben, tennam-iyi, aɛṭikum ṣṣaḥa. Lameɛna, akken steqsaɣ medden deg Fransa, nnan-iyi mačči d ṣṣeḥ, ur beddlen ara ssaɛa deg Lezzayer. Igad-agi usan-d syen. Anwa ara amneɣ? Tella lemxalfa deg wayen i yi-d-nnan medden, dɣa teffer fell-i tidet. Acḥal d abrid ur neɛlim ara d acu-tt tidet, acu d lekdeb deg wayen qqaren medden, lḥemdullah, ila Rebbi ur nettskiddib ara. Llan diɣen leḥwayeǧ yeffren fell-aɣ deg ddunit, alaxaṭer ur ten-tefhim ara. Ɛla ttemtil, lecɣel n Rebbi. Anwa d bunadem ifehmen iberdan n Rebbi s lekmal? Anwa d bunadem ifehmen amek i yexleq Rebbi ddunit d wayen yellan deg-s? Llan wid iqqaren mačči d Rebbi i tt-ixelqen, ttafen kra n ssebba nniḍen i tilin deg wayen yellan deg ddunit. Teffer fell-asen tidet imi nekren Rebbi d tazmert-is. Nekni s lmumnin n Rebbi, nettqellib ad nefhem lecɣel n Rebbi, lameɛna akken i d-yenna Sidna Yub, anwa yessnen ṛṛay n Sidi Rebbi, iberdan-is ur ttwafehmen ara. Lxatima, tbedd ddeɛwa-agi. Ṛebbi isseḍher iman-is d iberdan-is i wid i t-ittqelliben s nniya n wul. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, icekker Ṛebbi, yenna-d: "Ḥemdeɣ-k a Baba, d Sidi igenni d lqaɛa, imi teffreḍ leḥwayeǧ-agi i lfahmiyen, tkacfeḍ-tent i llufanat." Ṛuḥ Ṛebbi iskacaf leɛjayeb n ddula Ṛebbi, mačči imzuxxiyen iḥesben ssnen kullec, lameɛna ittkacaf-iten i wid ittqelliben s wannuz ad fehmen lesrar d lbaḍnat n ddula Ṛebbi. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, mkul yiwen deg-wen tettebɛem ma tebɣam sin iberdan deg ddunit. Yeɛni, tudert-nwen tebḍa. Deg yiwet lǧiha, ayen txedmem deg lbiɛa u ccreɛ, yeɛni di lxedma-nwen, ayen teqqarem deg ssuq, deg uzniq, ittban, ur iffer ara i wid i ken-d-izzin. Lameɛna deg lǧiha nniḍen, tettidirem tudert nniḍen deg uxxam, tudert yeffren seg wallen n wat ddunit. Ayen teqqarem deg uxxam, ayen txedmem mi teqfel tewwurt, iffer ɣef wid yellan deg berra. Lxatima, tudert-agi nwen teffer s lfamilya-nwen deg uxxam-nwen. Akkagni win iteddun di lemɛacra ikemlen d Ṛebbi, yesɛa tudert iffren deg Ṛebbi, tudert-agi ur tettban ara i wid yellan deg berra. Deg lweqt-nni n taẓallit, lemɛacra Ṛebbi, ayen yettilin gar lmumen d Ṛebbi iffer, ur yettban ara i wat ddunit. Yettwakteb ɣef imasiḥiyen iqeblen lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnubat-nsen, tudert-nsen teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Alaxaṭer mmuten s Lmasiḥ deg lǧiha n ddnub, tteddun di lemɛacra ikemlen d Ṛebbi, tudert-nsen teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. At ddunit i sen-d-izzin ur fhimen ara tudert-agi yeffren, ttwalin kan lfakya n lemɛacra-nni di tikli lɛali. Tudert n lmumen yeffren deg Lmasiḥ ɣur Ṛebbi d tudert n lemɛacra s lubab n taẓallit. Sidna Ɛisa yenna-d zik, mi ara tẓalleḍ, kcem deg uxxam-ik, skeṛ tewwurt-ik, ẓẓall baba-k yellan deg tuffra, dɣa baba-k yettwalin tuffra, ad k-t-yerr. Taẓallit-agi ur tettaf ara lmeɛna-s deg imeslayen kan, lameɛna di lḥala n wul n lmumen-nni. Yenna-d Sidna Ɛisa, mi tettẓallam, ur ttɛawadet ara imeslayen mebla nnfeɛ, am wat leǧnas yettɣilen ad ttwaqeblen s waṭas imeslayen, ur ttemcabit ara ɣur-sen. Win iwumi teffer tudert-is d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, yettraǧu s tteḥqiq lǧawab i tizla-ines, imi yettwakteb Baba-twen yessen acu teḥwaǧem, uqbel ara tessutrem. Keččini yesɛan arraw-ik, mi ara tkeččmeḍ deg yiḍ, ma teqfel tewwurt, ad k-sutren arraw-ik ayen bɣan, ma ulac kra neɣ kra gar-awen. Akka i yezmer lmumen, ma yekkes ddnub-is, ad iqreb ɣer Baba-s yellan deg igenwen, ad issuter lebɣi-ines, ad idduri seddaw leɛnaya-s. Tella gar-as d Ṛebbi lemɛacra yeffren ɣef at ddunit. A leḥbab, d acu-tt tudert-nwen? Ɛni udem n Ṛebbi yeffer fell-awen s lbaṭel yellan deg-wen, neɣ tudert-nwen d tudert yeffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, ɛlaxaṭer ddnub ikkes, tqeblem Lmasiḥ d ameslak-nwen? Deg wayagi kan ara tfehmem lesrar d lbaḍnat n Ṛebbi yeffren ɣef lfahmiyin. Tudert n lmumen yeffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi d tudert n laman, imi yessen deg kulci Ṛebbi ixeddem i lxir n wid i t-iḥemmlen, wid ittusawlen s lqesd-is. Ɣef wayagi, ur yettagad ara, ur yesɛi ara ccek deg wul-is, tudert-is teffer deg Ṛebbi. D Sidna Dawed i aɣ-yesfehmen lmeɛna deg tudert-agi, mebla lxuf, imi teffer deg Ṛebbi. Ittwakteb ay meqqret lǧuda-nni ay tjemɛeḍ, a Ṛebbi, i wid i k-ittaggaden. Tettferreḍ-ten seddaw wudem-ik ɣef wid i t-ittqerḥiren. Temneɛeḍ-ten deg uqiḍun-ik seg ilsawen i ten-ittawḍen. Lmumen n Sidna Ɛisa iteddun di lemɛacra d Ṛebbi, ur ittagad la afus, la iles n medden. Tudert-is teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Ur iḍerru ara yid-s ayen ur iqebbel ara Ṛebbi. Ittwakteb diɣen deg Zabur, ass n lḥif, ad iyi-tqareɛ Ṛebbi s tuffra deg uqiḍun-is, ɣef yimcumen ittqehhiren, ɣef yiɛdawen i yi-d-izzin, yebɣan ad iyi-ssengren. Lmumen izemren ad yini imeslayen-agi s tteḥqiq, izdeɣ deg Ṛebbi, Ṛebbi izdeɣ deg-s. Ul-is dayem di lehna, di lexṣaṣ iṣebber, di tɛawant icekker, imi Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem d lehna, d leḥsas iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Llan medden iḥesben lmumen iwumi teffer tudert-is deg Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, isefk-as ad yeffer iman-is ɣef ddunit d wid i tt-izedɣen, iwakken ur d-ittames ara iman-is ccehwat-is. Mačči d ayagi i aɣ-yessefhem Ṛebbi deg wawal-is. D nnbi Icɛaya i iketben imeslayen-agi, Sidi Ṛebbi isawal-iyi-d si tɛebbuḍt n yemma, isdar-iyi seddaw tili ufus-is, irra-yi d taḥerbunt i iqeḍɛen. Iffer-iyi deg titar-is, yenna-yi-d, kečč d aqeddac-iw. Wid iffren deg Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, llan deg ufus n Ṛebbi, d netta i iḥekmen fell-asen, d netta ara ten-istenfɛen i ccɣel-is lweqt-nni yebɣa. Am useggad yeffɣen ɣer lexla s tiḥerbunin yeffren deg titar-is. Tiḥerbunin-nni ttɣimant deg titar-is arma yeḥwaǧ-itent. Imiren ad iddem yiwet, ad tt-iger deg lqus, ad tt-issufeɣ ɣer wanda yebɣa ad truḥ. Asgad iḥercen, ad icɣel s tiḥerbunin-is, ad tent-iqḍeɛ deg uxxam uqbel ara tent-iḥwaǧ. Akkagni s tudert iffren n Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Iwakken ara yenfeɛ i mkul ccɣel lɛali, Ṛebbi ad iceggeɛ i lmumen-nni lweqt iweɛṛen, aqehher, lɛatab d ṭṭiq, iwakken ara twenneɛ ttbiɛa-ines i lecɣel i ihegga Ṛebbi fell-as. Mi ara yebdu Ṛebbi ad ixdem deg wul n bunadem, ɣas lxedma-nni tettwaxdem s tuffra, lxilaf deg tikli-ines ad iban ɛinani i wid i s-d-izzin. Aɛeqqa n yirden, mi ara yeɣli ɣer wakal, ad iqqim i kra lweqt di ṭṭlam, ur d-ittban acemma. S leɛqel, mi tewwet fell-as lehwa, iṭij iseḥma akal, ad tban seg wakal-nni nneqla tajdiṭ ara d-imɣin, ara d-irren nneɛma s ṭṭaqa, lqut, lbaraka i bunadem. Akkagni ma nemɛacer s Lmasiḥ, s lmut ittemcabin ɣer tin-is ɣef ddnub-nneɣ, ad nuɣal d lxuluq ijdiden, am nneqla-nni, d igad ileḥḥun s tudert tajdiṭ, akken i d-yeḥya Lmasiḥ seg lmegtin. Aẓar n nneqla ittɣima seddaw lqaɛa iffer, lameɛna d aẓar ittaken i nneqla tazmert ad terr lfakya. Lmumen-nni iwumi teffer tudert-is s Lmasiḥ ɣer Ṛebbi ittili am nneqla-nni ijebden tazmert-is seg uẓar iffren seddaw lqaɛa. Ad ijbed tazmert-is sɣur Ṛebbi iman-is. A leḥbab, tudert-agi iffren deg Ṛebbi tezmer ad tili d tudert-nwen ma tqeblem Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-nwen. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥsiset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12:45 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata ɣef 11 deg yiḍ, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Llant tura tektabin d lekwaɣeḍ ijdiden s taqbaylit i wid iḥemmlen ad ɣren s tameslayt-nsen. Ma ur tessinem ara ad teɣrem s taqbaylit, ttilint tektabin-agi s taɛrabt neɣ s tefransist diɣen. Ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ ladres-nwen, ɣa ad awen-nceggeɛ tektabin d leqraya n wawal Ṛebbi baṭel, mebla lexlaṣ. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi s ṛṛeḥma-s, ad ikcef lesrar n ddula-s i wid ittqelliben ad ten-yessnen s nniya n wul.